Tirza ass n ttlata 19 ɣuct ɣur taddart Awrir At Ḥsiyen, tɣiwant Ukeffadu, di lwilaya n Bgayet i tmurt n Leqbayel, d yiwen n weḥric yesɛan azal meqqren deg wahil i d-yellan i tfaska Tafat ɣef Ukeffadu, i d-ḥeḍren inebgiwen n lḥerma, Mass Yidir anaẓur ameqqran tessnem, Mass Muḥemmed Saɛdi aselway n Berbère Télévision, akked Mass Kamal Touat neɣ Kamal Tarwiḥt, udem yettwassnen di tilivizyu. I tirza-yagini, iban-d akken taddart Awrir At Ḥsiyen tbedd ar yiman-is, imi imezdaɣ-is qeɛden s yiman-nsen ttawilat n tudert-nsen, am usali n yiwen wexxam n yidles n tlata les étages. D amkan anda Yidir d inebgiwen n lḥerma nniḍen i d wi d-yedda steqsan-d ɣef wamek yetteddu leqdic di taddart-agi. Tura, c'est taddart i t-ixedmen anciennement. Taddart i t-ixedmen à coup de pioche. Tɛedda ṭumubil ar da. Coup de pioche. Je me rappelle, j'étais jeune, teqqnem msakit iman-nsen akka dagi, parce que des ravins et tout ça, en avant, à coup de pioche. Et mais je suis désolé de te le dire, il n'y a pas beaucoup de régions qui le font. Ah ben, nous, i t-ixedmen. Mais c'est indispensable. Mais en tout cas, quand ils donnent une leçon, c'est parmi oui, hein, mais c'est, regardez, on a essayé, on peut. Vous pouvez vous aussi. Oui. Il n'y a pas de raison à ce qu'ils ne suivent pas. Absolument. C'est toujours la douleur. Mass Yidir, Mass Saɛdi akked Mass Kamal ɛerḍen-d diɣen seksu n tmeɣra i d-yeffɣen ɣer tejmaɛt-agini akken tettili d lɛada di taddart-agi. Mass Yidir, amek, seksu-nni, ça va? Iɛǧeb-ak? Wagi, yelha, igerrez akk. D acu yebninen deg-s? D acu yebninen deg seksu? Uftiyin ilaq ad tḥemmleḍ kullec neɣ rien du tout, parce que lḥemmeẓ weḥd-s, c'est pas ça. Iban weḥd-s, c'est pas ça. La semoule weḥd-s, c'est pas ça. Ce qui fait la symbolique n uftiyin, c'est le mélange i yellan akk. I umkan akka i tejmaɛt daɣen ad teččeḍ seksu, ayen. Ur turgaɣ ara ula di targit. Parce que mi ara tiliḍ di Fransa, ad truḥeḍ ɣer tmurt, ad teqqimeḍ deux, trois jours, ad tuɣaleḍ. Donc on n'a pas l'occasion ad nemlil akkagi dans les circonstances akka traditionnelles. Gar watmaten-agi-nneɣ, aql-i ferḥeɣ aṭas imi d-usiɣ dagi. Tu peux pas savoir. Nesteqsa-d yiwen uɛeggal n taddart-agini, a s-id-nsel. Nezdeɣ deg idurar, ur nettraǧu ara vraiment leḥwayeǧ ad d-tas lḥukuma, donc ttḍalent. D nekkni i ixeddmen leqdicat akk, yeɛni, yeɛnan la société-nneɣ, ayen i tuḥwaǧ la société-nneɣ, d nekkni i t-ixeddmen. Lḥemdullah, yessaweḍ-aɣ Rebbi, nexdem la maison de jeunes-agi, annect-ilat, nexdem lǧameɛ, daɣen on a fait des travaux i lǧameɛ, nexdem iberdan, akk ayen yeɛnan, yeɛni, tamɛict, yeɛni, n taddart. Ur nettraǧu ara ḥedd, yeɛni, ɣ-iɛiwen, nxeddem-itt s ifassen-nneɣ, At Weɣlis atan deffir udrar-agi. C'est ce qui nous sépare d'At Weɣlis. Imeɣnasen, ça fait partie de la commune. Ah, Imeɣdasen, ça fait partie de la commune. Alors, Imeɣdasen, At Ɛmara, Ziwi, Tizmurin juste là, At Sɛada, Tawrirt, Awrir. Mbeɛd tella Taput, tagi. Mais le centre de Akfadun. Le centre, c'est celui-là. La mairie dagi. La mairie d tihinna. Wani mi teqqarem Tiniri? Tiniri d tihin. Tiniri deg tmaziɣt d ṣṣeḥra, illa Tiniri du Niger. Voilà. Tiniri d ṣṣeḥra. Ça veut dire ṣṣeḥra, y a rien du tout. Y a rien, Tiniri, c'est plat. Tiniri, c'est plat, tout ça, c'est pas construit. Ah, y a rien du tout. Presque rien du tout. Wagi zik-nni ḥaca, leḥwayeǧ-nneɣ i yettruḥun ar dinna, qḍar taddart, zik-nni, il y avait beaucoup d'élevage. D'élevage, où il n'y avait pas beaucoup de voitures, mais il y avait beaucoup d'animaux. Donc, ar dihin i ttruḥun, le cheptel akk i ttruḥu ar dihin, dihin i isett akk. On le laisse en liberté et il revient tout seul ar yexxamen. Eh oui. Il est intelligent. Wallah, ad kemmel taddart les années 70. Ayen issefraḥen diɣen di taddart-agi-ni, d tezdeg iberdan-is, d tezdeg twennaḍt-is, i lweqt ideg anda nniḍen taluft am tagi-ni tessexlaɛ. Nesmekti kan, d yiwen n leqdic amerkanti i d-yellan ɣef teɣzi n tlata wussan di 17 armi d 19 ɣuct, ilmend n tfaska Tafat ɣef Ukeffadu neɣ Lumière sur l'Akfadou i d-yellan di tɣiwant Ukeffadu di lwilaya n Bgayet i d-heggan imezdaɣ-ines. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision. 19 ɣuct, i win iran tamaziɣt ad yissin, win yebɣa, win iran kif kif, ira yebɣa, c'est la même chose, akka iḥemmel, c'est l'artiste, yebɣa ad tt-id-yawi akken tella. Donc, win iran tamaziɣt ad yissin tira, voilà, ad yissin tira-s. Wagi d la fresque i yexdem Ɛmer Ɛebdellah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Afus i tikkelt nniḍen. Tanemmirt, tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ǧǧem kan lewseɛ i ukamiraman. S leɛqel, libérim-d, deg leɛnaya-nwen. Libérim-d amkan, s'il vous plaît. Ad ṣewren, ṣṣura ad teqqim i lebda. Ṣṣura ad teqqim i lebda. D ayen ara yeqqimen i lebda. C'est une photo à vie, une photo éternelle. Ṣṣura ad teqqim i lebda.